Fenêr bi nisbe ji îsal re zehmet e ji salê berê re. No îsal du sal cefaf ser me tê. Baran kêm e. Buhar tune ye. Mûsim tune ye. Fe xwediyê ê got pez de dişuxule û di wek dibêje di ser we heywaniyê dişuxule gelekî suûbata dibîne. Suûbat çi nin? Yanî berê buhar meselen buhar hebû belaş bû berdidan firêza meselen havînê mûsim hebû berdan firêza netîca nû baran nayê keza gelek tehde li xwediyê pez hat û li xwediyê çêleka hat û heya bi nefsil weqt li muwatin jî hat. Çima li muwatin hat? Îsal se'ra penêr ana haliyen ana kîlo em bi çilî difiroşin. Ê çêleka û ê pez 45 e. Ji ber çi? Ji ber wek niha mişter got baran tune xwediyê pez xwediyê çêleka elif dikire. Îro tona kayê bi sê milyonayî. Nanê eşk ji bo got din çêleka kîlo bi sê hezarayî. Yanî ev giş biwar na û bi nefsil weqt jî biwar nawefe. Yanî pir biha ye. Sê ribê alemê ez ê wan nas dikim û taban di dimnê şixulê min de yî. Ê got 100 pezî hebe, 100 pezî hebû îro teqrîben 50 nemayî. Wî 50 ew 50 difirotin û xistin zikê wî de. Yanî ino ji bo bimeşînin. Bes bi nisbê mişter got ino ji bo çi isar berî du sala wek van çaxa kîloa penêr li cem me bi 18 hezara bû. Îro bi çiqasî bi 45 hezara. Ferqa ferqa 27 hezar wereqe heye. 27 hezar muwatin nima kare alemê berê 50 kîlo 100 kîlo dimûnan ji bo çile yani ji bo mûneta malê. Ana alem manin 2 kîlo bikirin, 3 kîlo bikirin, 4 kîlo ino bes xwe bimeşînin. Wek dibêje el-gela fi l-es'ar. طبعا بالنسبة أنواع penêr أنواع penêr إيه بالنسبة كشمر يعني ومحلات مي إيه penêr سê نوع هنن نوعي çêleka هي و ê pez هي و penêrê reqawî ji mertê. Penêrê çêleka ana an vî wextê halî de bêtir rixbe li ser çêbûye. Rixbe çima li çêbûye? Rûnî wî kêm e û xastan istemal dikin ji evê ku nexweşiyê dil ma dil ji war hebin ji bo wilo gelekî ana talebe li ser ê çêleka bûye. Bi nisbe ê pez ne wek min berê niha mişter got îsal kemyawê pir kêm e. Par wek van çaxa belkî 200 kîlo penêr li cem be niha yewmiye nima 50 kîlo tê. Kemiye nemayî. Penêrê reqawî berê ji merd hat. Ev ê çilo bû murabba bû û dixistin nav ava xwê de û dihatin. Ehlê reqayê ji merd anîn. Ê bi îtîbar li cem e îsal du sal mûsim tune û firêze tune nin ew jî nima tên. Îca niha em dihewilînin cara em dirin wir em ji xwe re ê hinek henin mesela ji merd tînin bêtir yani desema wî bêtir e û bêtir bi te'mtir e. No pezê safî ye. Ji min fêm mesele ev e. Ez dixwazim tiştek muhim e yani di vir de ez dixwazim ji îdara zatî ino bi îtîbar îsal su'ubet gelek su'ubet xwediyê pez xwediyê çêleka dît. Kare musaedê di riya elif re di riya ceh re di riya nixalê de ku musaedê bi va felehar bike heya ku karibin istimrar bikin. Ino bajar yani ez karim ino berê du sala belkî li Qamişlo muhafaza Hesekê 100,000 mî hebû. Ez wasiqim niha 50,000 nemayî. Çêlek kezalik el emr yani bûyî bi nêvî. İdara zatî ino kare musaedê bi va felehar bike nixalê bidiwa ji bo ku karibin istimrar bikin. Û taban wextê ku welatek ew bajarek ku muntecatê heywan lê tune be û serwa heywaniyê lê tune be ez bînim pir zehmet e. Û îro meselen heqê wa bûyî firinga yanî berxeke mesela 30 kîloyî heqî milyon û nîv bike. Wextê ku tu bixwaze te îstîrahat bike ji derve tê bi dolara bîne zêdirî wilo dikelife. Fe ez recayê dikim ji îdara Ezatî ku kare musaedê bi va felahar bike û bi xwediyê pezre bi xwediyê kezare ino kare piçkî wa pêş xe û înşallah ev sala bê jî belkî baran bê înşallah yanî ku ino ev zerfê ku ev felah têr derin piçkî hinkî zehmetî yanî. Ji mir dibê Ebû Ebdo li vir em şolê me gêmer û penêr û ev tiştê wilo ye. Penêr îsal kêm bû tedî baran tune bû. Tadil li mentiqê gişî hat. Baran kêm bû. Gavak tune bi yanî şîr kêm e, penêr kêm dibe yanî ew jî wilo ye. Penêrê me ji mentiqê tê, ji va gunda tê. Ji aliyê Girbawî tê, ji aliyê va mezara tê, mentiqa me giş van dirin. Yanî ê nas in û em wana nas dikin. Îsa îsal buhatir jî gava kêm e wê buhatir bi. Mesela ê yanî madeyê mentiqê gavak zêde bi ser dadikeve gava yanî erd û teleb yanî mesela. Îsal kêm par teqrîbe du dolar du dolar û hinek bû îsal dor 5 dolar ye. Ti biqarîne yanî Par bi 30 hezarî bû, dolar 15 bû meselen îsal 50 hezarî ye, dolar teqrîben 10 11. Sebeba wê ino elef kêm e yanî tune bû yanî yanî ka buha bû û ceh buhatir bû û kêm bû jî yanî tade gelek li xwediyê pez hatin xwediyê kulekê wa ye. أمي ودنا الملا أقعد الجامع قدام بيتنا وأشد خاثراتي وأحطهم بالطشيت لما تجي السيارة أحطهم بالسيارة وأجي أبيع خاثراتي أخذ خضرة لولادي وأروح على البيت أخذ 3 كيلوات بندورة، 5 كيلوات بندورة، حسب ما يكفينا، كيلوين بطاطا عليهن يا كيلوين باذنجان عليهن، نص كيلو وفليفلة عليهن، وأروح على البيت. وعندي ولد، عندنا بين 40 راس، والله العظيم والله العظيم وأني صاجة جوا رب العالمين، كأني أجذب إن شاء الله ما أصل بيتي، من الحصاد ما أنام بالبيت، كان يرعي هالدواب هين وهين وهين بالفرازة. وهسه أنا متضمن ورا دوار زوري، متضمن قطن، صار له شهر نوبة قطن، شوية فرازة وشوية قطن وشوية مكان البصل ويرعي هالدواب. والله من الحصاد ما نام بالبيت. عندي ولا زاد عازلين وزاد مستقرين لحالهم، زاد يشتغلون العجانم والحريمهم. لا لا، علاف ما حد ينطينا، تبن ما حد ينطينا، والله العظيم والله العظيم. قاع الدولة احنا عندنا كل سنة نلم جش من قاع الدولة. السنة حاموها للقرية، نروح نكون القرية، الواحد يجيب الحال وبلوى مشان الجش. والله بيت الله المكرم، بيت الله المكرم، وهذا الجرية تشهد، واطلعوا على الجرية. أنا ب20 مليون مشتري تبن، عندي بقرة وعندي بيهن 40 راس، ومن العام نعلف لهاليوم هذا، صار سنة كاملة نحن نعلف من العام اشتيه وجا الربيع وجا القيض واحنا نعلف. ما يوفي، بي ناس يوفي معاه، اللي عنده يوفي معاه واللي ما عنده ما يوفي معاه. لا والله ما في. اخذ قرضان من الدكان، بدي انا انطيه 50,000، اخذ لي شويه، ارجع مره ثانيه اجمع اجمع انطيه 50,000، هيش اول باول اول. لا والله مخرج كثير، اجيب شي سكر، اجيب تنك الزيت، هسه اجيب مثل هالقنينه هذه زيت، شو تكفي العيال؟ مثل القنينه هذه قليتين منها قاضيه. وتبن اهل القريه ما انطونا، والله العظيم والله العظيم احنا ب 20 مليون مشترين تبن من دون هالجريه، والجريه ما حد اشترى لولا بورقه، لولا بورقه. نروح نكون العالم، تعال القوي ياكل لحم مستوي، نحن ما نقدر نكون العالم، ما عاد يوفي معانا، وقنمنا مو مسجله قواتشين دا ينطونا اعلاف. الاعلاف كانوا ينطونا اولي، ما ينطونا هسه، من العام ما استلمنا من الدوله، راحت الدوله ما عاد نستلم، من العام ما عاد نستلم. والهفالات يقول جيبوا نيقوتشان، واحنا كنا جو النظام ما عندنا غواشين. ايوه الحزم حزب الاعلاف. اطالب يرخصون المواد، اطالب من المواطنين هسه الجديدين يرخصون العلف، ينطونا علف لهالحيوانات، والما يشتغل ما يعيش يا اخوي، والحياه صارت صعبه يا ابني، مو مثل اولي. اولي تاخذ لك 100,000 تعبي بيتك كل شيء، هسه تاخذ 100,000 ما يجيب لك قرض. كيس السكر حقه 400 وما اعرف ايش كثر، شي وفي مع العيال، ما يطلع بيدنا شيء لولا ينطونا علف. يرخصوا لنا العلف لهالحيوانات. لسه الشتاء من اوله لسه احنا الحج قاعدين نعلف. لسه وين الدنيا وين اهلها؟ ايمتى ما يصير الخير للغنم الي اذار. كم شهر هذا كلنا وبده علف. ما عنده منين يشتري؟ والغنم ما تنباع، ناخذها على السوق ما حد يشتريها. انعجم مليون ما تعيش اخته، مثل اللي عنده 20 نعجه يبيع له 10 ويعيش 10، ما حد يشتريها السنه، اللي يشتري شو يسويها؟ بدا تبن وبدا علف. Îsarê sala çû û ê îsal ne wek hevdû ye. Îsal ji ber ku dinya cefaf e, hemû tişt buha bûye. Berê şîr bîdona îna me bi hefta radiştê, îsal em sêzda radijênê. Ji ber ku cew cefaf yanî ne mûsimek, ne elefek, ne tiştek hemû tişt pêr buha nin. Ema ne mesela çi dixwazin, hemû tişt destê çêrê de yî. Çêre gotine bi elef buha pêr dibe. Berê kîloa penêr 20 hezara bû, îro va bi çilî yî. Te nas kir ji ber ku dinya cefaf î yanî ne çêre heyî û ne tiştek heyî. Dawî de hemû tişt destê mûsim de yî ne destê milet de yî birê min. Ji ber ku baran tune yî. Ku baran heba weda ne ev bû.